Hai teman-teman, saya Dr. Wira dari Komite PPI Rumah Sakit Lapatarai Bardo. Apakah teman-teman hari ini ada yang batuk atau bersin? Hari ini saya akan menjelaskan bagaimana etika batuk yang benar. Tahukah kalian jika kita batuk atau bersin, ada banyak mikroorganisme penyebab penyakit yang kita keluarkan. Batuk atau bersin, jangan lakukan seperti ini. Apa yang harus dilakukan? Jika kita mau batuk atau bersin, ambil tisu yang menutupi hidung dan mulut. Kemudian, buang di tempat sampah infeksius. Setelah itu, lakukan cuci tangan menggunakan air mengalir atau hand sanitizer. Jika kita tidak mendapatkan tisu, kita bisa menggunakan lengan bagian dalam untuk mencegah penyebaran dari bersin kita. Lakukan seperti ini. Jika batuk atau bersin teman-teman berlanjut, gunakan masker untuk keseharian beraktivitas di tempat umum. Semoga kita semua sehat selalu.